бүгін. Іріктеу Бурабай өлкесінде. Сан алуан тарихқа куә жер ғой. Сұлу табиғат төріндегі. Бірінші болып түстім. Әзірше ештеңе айта алмаймыз. Финалға шыға ма деген ой бар. Бақ пен бақсынға түскен. Сөз мерген не екенін білеміз. Енді көз мерген ба, оны бір сынайтын кез келді. Айтып отқанда. Шоу болса да, не болса да, ондай тәуекелге бару керек емес еді. Біраз үздіктер сүрініп қалды. Мергендер мекені. Мен ойлағандай болған жоқ әрине. Садағатты тек қана күш емес қой. Бұл қандағы тарихи сананың оянуы деп сетке болады. Қазір жартылай финалға шыққан спортшыларды, қатысушыларды хабарлаймыз. Бүгін. Іріктеу Бурабай өлкесінде. Сан алуан тарихқа куә жер ғой. Сұлу табиғат төріндегі. Бірінші болып түстім. Әзірше ештеңе айта алмаймыз. Финалға шыға ма деген ой бар. Бақ пен бақсынға түскен. Сөз мерген не екенін білеміз. Енді көз мерген ба, оны бір сынайтын кез келді. Айтып отқанда. Шоу болса да, не болса да, ондай тәуекелге бару керек емес еді. Біраз үздіктер сүрініп қалды. Мергендер мекені. Мен ойлағандай болған жоқ әрине. Садағатты тек қана күш емес қой. Бұл қандағы тарихи сананың оянуы деп сетке болады. Қазір жартылай финалға шыққан спортшыларды, қатысушыларды хабарлаймыз. Бүгін. Іріктеу Бурабай өлкесінде. Сан алуан тарихқа куә жер ғой. Сұлу табиғат төріндегі. Бірінші болып түстім. Әзірше ештеңе айта алмаймыз. Финалға шыға ма деген ой бар. Бақ пен бақсынға түскен. Сөз мерген не екенін білеміз. Енді көз мерген ба, оны бір сынайтын кез келді. Айтып отқанда. Шоу болса да, не болса да, ондай тәуекелге бару керек емес еді. Біраз үздіктер сүрініп қалды. Мергендер мекені. Мен ойлағандай болған жоқ әрине. Садағатты тек қана күш емес қой. Бұл қандағы тарихи сананың оянуы деп сетке болады. Қазір жартылай финалға шыққан спортшыларды, қатысушыларды хабарлаймыз.